Au via kidavaki kemuni tiko yani na noda ena siga vinaka nikua na Ash Wednesday, ka ni vakarorogo tiko mai. Ena noda tovolea tiko meda vakaibalebaletaka na cava na ibalebale ni siga nikua kei na siga veitaravi yani oqo, siga 40, bogi 40, ka sega beka ni wili kina na Siga Tabu. Me rawa meda na raica kina na bibi ni noda dau lolo, na bibi ni noda raica na ibalebale dina ni siga bibi nikua. Na Ash Wednesday, e rua tu na kena ibalebale lelevu. Dua, me siga ni noda vakatusai keda ena noda bula malumalumu ivalavala ca. Na kena ikarua, meda rawa tale ga ni da na vulica vou kina ni o keda eda ka wale ga, eda dravusa ga. Eda tekivu ga mai na dravusa, eda na lesu tale ki na dravusa. Eda tekivu ga mai na kuvu ni soso, eda na lesu tale meda lai kuvu ni soso. Oya na bibi ni siga nikua, Ash Wednesday, eda vakavulici vou tale tiko ga kina o keda e sa sega na noda koro dina i ke, na noda koro dina ga sa tiko mai lomalagi. Ia, na vosa oqo ka na ivalavala ca, se na hamartia, ena kena vosa vakaKirisi. E kena ibalebale tiko ga na noda sa calata na ka e dodonu meda taketetaka tiko, na da sa calata na maka, missing the mark, or missing the way, or straying away from the way. Koya na ibalebale ni valavala ca. Eda sa lako tani mai na vanua e dodonu meda tiko kina. Sa dusia ga ya ni na vuravura eda tiko kina, sa bulia oti tu na Kalou me dua na vanua me rawa meda na muria tiko na tamata. O ni na raica ena vosa nei Jisu ena nona veivakatavulici, e vakatavulica tiko o koya ki vei ira na nona tisaipeli me ra lomani ko ira era leqa, ko ira era vakaloloma. Ni vunau tiko ko koya ki vei ira era leqa, ko ira era vakaloloma, e vakayagataki tiko kina e dua na vosa vakaIperiu na am haaretz, ka kena ibalebale tiko ga ko ira na ivalavala ca, sinners, ko ira era dau biligi tani, outcasts, kei ira era vakaloloma se ra dravudravua, na poor. E tolu na vanua bibi ya e vunau tiko kina ko Karisito se o Jisu ena nona vunau tiko ni bera ni cabeta na kauveilatai, ka rawa ni vanua eda na vakabibitaka ena noda ilakolako. Kemuni sa na wekaqu, na siga vakaoqo ka ena lako mai ena veiyabaki. Ia oqo e dua na gauna vinaka meda liaci keda tale kina, meda raica tale mada kina, rai ki loma ena noda dui bula, na cava so na ka e vakaosoosotaka tu na noda bula, ka da sa sega ni da muria kina na sala. Na sala ko koya ka sa viri tu. Na sala ko koya ka parofisaitaka mai ko Aisea, au sa taramaka na sala i Jiova, cakava me dodonu na nona veisalatu. Na cava na sala i Jiova? Na sala i Jiova eda rogoca ni a mai vunautaka ko Jisu Karisito, o yau ga qoka na sala. Ia, eda na raica vakacava na sala qoka ko Karisito? Eda na raica ga ena nona ivakarau ni bula vata kei ira na wekana. Ko ira ka na wekana ka ra vakalolomataki, e vueti ira mai. Ko ira ka ra sega ni ra dau tarai, e laki tara na yagodra, ko ira era lokiloki, ko ira era wamalai, ko ira era tauvimate lelevu tale so. E tarai ira o Jisu, e lako sara ga ki na vuravura, ki na nodra vuravura ka ra tu kina ka ra lai vueti ira mai. Sa kacivi keda tiko kina na Kalou oqo, na bula nei Jisu Karisito, meda rawa ni da na soli keda ena gauna ni lolo vou oqo se na Lenten season koya ka da tiko kina, meda lesu tale mada, meda raica tale na sala, de da sa da lako tiko ena sala tani. Ena siga vica ga sa oti eratou a kaci tiko mai na tabana ni Home Affairs, ka keitou lai veitalanoa tiko, eratou kaya tiko na dredre ni veika sa yaco i Viti nikua ena vuku ni basulawa. Na crime. Na crime. Sa levu sara ga na noda ena vuravura ka da tiko kina era sa lako tani mai na sala. Era sa sega ni qai muria tiko na sala. Keitou sa tovolea tiko qoka ena lotu, ena valenivolavola qoka, ka vaka kina na FCC. Me keitou tovolea me na sagai me ra na vakalesui lesu tale. Sa levu sa lako tani mai na sala, sa lai vakalolomataki ira na marama, lai vakalolomataki ira na gone. Sa levu sa lako tani mai na sala, sa laki cakava tale kina e so tale na ivalavala, na basu sitoa, na valavala kaukauwa, me ra vakalolomataki e so, ra vaculaki beka se cava na kena ilakolako o koya ka da kila tu. Sa levu na itovo kaukauwa, dredre. Ka sa dusia tu ga ni vuravura ga eda tiko kina, e vuravura e sa lako tani mai, mai na sala koya ka viri tu, na sala nei Jisu Karisito. O yau via veisureti tiko ena gauna ni Lede qo, kemuni na wekaqu, meda vakasamataki keda, rua na ka rawa ni da cakava. Dua, meda veivutuni, ka da kila sara na ca ni noda cala, ka da vakatusai keda ena mata ni Kalou. Kena ikarua, meda lesu tale mada ga ki na noda taroga, ko cei dina o yau? Ka na Ash Wednesday ka tekivu nikua, na imatai ni siga ni Maji, e sa dusia tu ga vei keda ni o keda eda ka wale ga. Dua ga na gauna eda tubu mai, eda vakacakacaka keda, eda lako yani. Sega ni da na tu vakadua i ke. Na sala koya ka mai biuta ko Jisu, e sa sala tale ga, sa kaya oti o koya, ena sega ni na dua ena lako ki vei Tamaqu ka vakavo ga ena sala oqo. Ena sega ni dua ena yaco ki vei Tamana, vua na Kalou levu, ka vakavo ga ena sala o Jisu Karisito. Ena sala o Jisu Karisito, me vaka au sa kaya oti tiko, e vakamacalataki ga vakavinaka ena nodra solia tiko na nodra bula ko ira na lewe ni vavakoso lotu, o kemuni, o yau, ena noda cau tiko ki na kena vakatorocaketaki na bula yadudua, na bula vakaloloma, ka ra sa bikai tu kina na noda ena gauna oqo. Au sa veisureti tale tiko kina ki vei kemuni na wekada ni yalovinaka, na gauna ni lolo oqo, se da vakatabui keda mai na kana cava, kania na ka sega ni da dau tataleitaka, me da biuta laivi na chocolate, na yaqona ni Viti, na tavako, na veika kece vaqo. Ni da biuta laivi, kila tiko na vakasama ni lolo ki vei Jone Wesele. Jone Wesele na lolo eda biuta tani me da na qai vakayagataka ki vei ira era vakaleqai. E sega ni da biuta tani ga me dua tale na nomu savings. Sega. Ko biuta tani toka na ka oya me rawa ni na qai vukei tale kina o ira ko cavuta tiko mai cake, na Amarets, o ira na biligi tani, o ira na tamata ivalavala ca, o keda tale ga, o keda ka da vakatokai me da tamata dravudravua. Oya na noqu vakamacala tiko ena vuku ni season qo, na season ni Lede, kei na noda gauna ni lolo oqo. Ni yalovinaka ni taura vakabibi, ni taura me yaga ki vei kemuni, a yaga tale ga ki vei ira na tani, o koya ka mai vakaraitaka ko Jisu Karisito ni o koya e nodra itokani voleka duadua ko ira ka ra biligi tani, ko ira ka ra cati, ko ira na dravudravua, kei ira na luveniyali. Me kalougata na noda muria tiko na macawa na 40 na siga ni Lede ka da sa tiko kina qoka. Vinaka vakalevu.